Syalom, kene dengan sisada ulaan dengan nami perjamita, bengket nola mo kita mi persermonenta Minggu Trinitas, imo Minggu tanggal 30 Mei 2021. Mersodip mo kita. Terpuji mo kono Tuhan, si mengurupi janah menumpaki nggeluh nami, janah memereken gegoh mendahiken kami mengarusi katamu. En pe Tuhan, tong ngo kupigino kami maseh ni atemu, asa kuarusi kami katamu si naing jamitanken janah ulanken nami. Mengasangken Tuhan Yesus kami mersodip. Amen. Jamitanta ibas Minggu Trinitas, marang pe Minggu tanggal 30 Mei 2021, imo si tersurat i Johanes pasal 3, memungkah i ayat 31 nai, soh mi ayat 36 bagen mo nina isi. Ia si roh i sorga nai. Barang ise roh i babo nai, ia ngo mengantusi karina jelma. Ukum si roh i dunia en nai, imo kalak sini dunia en, janah mengeranaken tersenget dunia. Ia si roh i sorga idi nai ngo mengatasi karinana. Iranaken ngo kade siniidah dekket sinidengkohna, tapi sada kalak poda percaya mi siniranakenna. Barang ise percaya mi siniranakenna idi, ituhu-tuhui kalak i ngo kebenaran Debata. Barang ise iutus Debata, isukutken ngo Debata, ai ibereken Debata ngo tendina bana. Ikekelengi Bapa i ngo Anakna, janah enggo isohken sagobanna mi bagasen kuasana. Barang ise percaya taba kalak idi, teroleh nggeluh soh mi amman sumendah ngo ia. Tapi barang ise oda percaya taba Anak idi, oda irasai kalak si bagidi nggeluh situhunna. Ihukum Debata ngo ia soh sidekkah ni dekkahna. Idi mo sakatna. Kene dengan sisada ulaan, enggo kessa kita mengelausi Pentakosta, meter mbengket mo kita mi kalender kurianta, imo Minggu-Minggu Trinitas. Janah soh mo nahan idi mi Minggu Trinitas 24. I ari Minggu idi, enggo mo kita mbengket mi Minggu Pentakosta. Jadi enggo mo dom karinana pengkebasin, pengulanken engkelleng ket misi ni Debata mendahi jelma. Jadi gabe siidah mo isidi kesitelusadaan ni Debata. Kene dengan sisada ulaan i bagasen Yesus Kristus, kesitelusadaan Debata imo sada doktrin gereja. Sipata mahal kalohan kita lako mengarusisa, tapi si kennah cekepenta isi imo ukum Debata sendiri imo pergegoh si so tercodi. Tuhan yang Maha Kuasa. Kemulihken i ngo, i bagasen kemahakuasaanna, ia boi pacidahken dirina, petararken dirina, i bagasen bentuk bakune sambing pe. Imo perjolo. Peduaken, i bagasen kemahakuasaanna, kita jelma ibaluti keterbatasen-keterbatasen lako mengarusi Debata sendiri. Kumerna sun belgahna. Tuhan adalah Allah yang Maha Besar, mengelampoi kemampuan nalar manusia. Kemulihken i ngo kennah i bagasen cerrep merukur kita mengakui, oda boi sempurna pikiren jelma lako mengarusi Debata. Topik Trinitas sendiri imo tersenget penyataan marang pe bakune Debata petararken dirina mendahi jelma i. Kemulihken i, nanggat dike ipetarar Debata dirina mendahi jelma, ninggat imo jelma i boi mengarusisa. Jadi, kennah sicekep ngo i tersenget doktrin Trinitas, asa ulang dabuh kita perjolo mi bagasen luhung keputusasaan, magahken oda boi terjelasken tersenget Trinitas. Baru peduaken, ndabuh nola nggeut jelma idi mendokken Debata i sendiri oda boi mbengket mi akal manusia. Kene dengan sisada ulan, jamitanta enda imo tersenget bakune pengulanken Tendi ni Debata ibagasen Yesus Kristus, janah bakune pengulanken Tendi Perbadia i sendiri mendahi karinana jelma. Latar belakang ni jamitanta en imo tersenget penjelasan Johanes si Peridiken mendahi kalak Jahudi si mengkusoi ia. Katika i sendiri enggo lot konflik kecil ibagasen sisin Johanes Peridiken. Kumerna Yesus dekket sisinna enggo roh mi Judea janah mendidi. Terjadi mo tanda kutip kompetisi ibagasen diri para murid. Tapi Yohanes sendiri patuduhken dirina gabe sada tokoh na sangat luar biasa. Luar biasa kumerna ibagasen ncerep ukur Yohanes Pendidi memettoh misina sendiri imo gabe pekadeken dalan mi Mesias idi. Idokken Yohanes Peridiken idi, "Belgahen ngo ia daripada aku, mengosari tali cipatuna sambing pe oda ndorok aku." Bahkan idokken i ayat 30 en, "Ia ngo makin belgah, tapi ukum aku makin kedekna." Sada penyataan sikap ketan Johanes Peridiken mendahi kalak si menenggoh ia, magahken tujuan utama pekiroh Johanes Pembaptis mi dunia en, imo lako mencalangi dalan pertendin mendahi karina jelma asa menghalopken Mesias idi. Kene dengan, imo latar belakang teks. Mbengket mo kita tersenget isi ni jamitanta. Judul ni jamitanta ibas perikop en imo Ia si roh i sorga nai. I ayat 31 soh mi ayat 32, ipacidah ngo tersenget bakune Tuhan Yesus sendiri mengeranaken janah mengekspresiken tersenget Debata dekket tersenget sorga. Johanes Peridiken merketoken tuhu-tuhu magahken karina sinidokken Yesus sendiri adalah kebenaran sorgawi secara penuh. Kade mo alasen Johanes Peridiken ibagasen jamitanta idi, imo kumerna Yesus sendiri roh i sorga nai, ia sendiri adalah persorga, ia sendiri adalah Anak Debata, Yesus sendiri adalah Kata ni Debata si kaluar ketan diri Debata nai. Mula bagi ngo, tuhu-tuhu mo Yesus i sendiri gabe ekspresi Debata sendiri, gabe keteridahen Debata i sendiri, janah tuhu-tuhu kade si taridah i sorga, kade si masa i sorga, tuhu-tuhu ngo ndorok isaksiken Yesus sendiri secara benar sepenuh-penuhna. Berbeda ngo idi dekket berita siniembah Yohanes sendiri, kumerna Yohanes sendiri oda dos kedirinna dekket Yesus. Yesus imo itubuhken merkite Kata Debata ketan Tendi sendiri, tapi ukum Yohanes Pendidi imo ketan hasil perkawinan alami kejelmaan. Kene dengan, imo bagian perjolo. Bagian peduaken idokken isen mulai ayat 34 idokken, "Barang ise iutus Debata, isukutken ngo Debata, ai ibereken Debata ngo Tendina." Yohanes Peridiken tok kalohan magahken ukum Tendi Perbadia tuhu-tuhu tercurah secara penuh mi kedirin Yesus. Kemulihken i ngo, oda lot kade pe siniranaken Jesus boi itarik mengolihi, ibatalken mengolihi. Dengan kata lain, seluruh perkataan-perkataan Tuhan Yesus adalah firman, sabda, kata-kata kebenaran. Alasenna imo kumerna Debata sendiri, Bapa si enggo mengutussa, enggo mencurahken Tendi Perbadia mi Tuhan Yesus secara penuh. Kalak Jahudi ibagasen kepercayaanna sendiri mengakui bahwa para nabi telah menerima dari Allah curahan Roh Kudus menurut ukuran tertentu. En perlu sigarisbawahi. Menjalo Tendi Perbadia, tapi menurut ukuran tertentu. Sedangkan curahan Tendi Perbadia mendahi Yesus imo curahan sepenuh-penuhnya. Kumerna mendahi Yesus sendiri ngo ibereken kepenuhen Tendina idi. Kemulihken imo asa boi nola idokken karina siniranaken Tuhan Yesus idi, imo tuhu-tuhu siniranaken Bapa idi mendahi jelma. Tambahna ibagasen pemikiran Ibrani, lot dua fungsi Tendi Debata. Imo perjolo, pesohken kebenaren Debata mendahi jelma. Peduaken, Tendi imo memaingken jelma ndorok mengantusi tersenget kebenaran si roh tabasa. Boi sambing ngo roh kebenaran i ketan Debata nai, tapi oda iantusi jelma. Tapi kennah mula roh kebenaran i sinipacidah Tendi Debata merkite pasulakenna, Tendi i memaingken jelma i mengarusi katana. I ngo asa kade sinijalo Yesus tentang kebenaran Debata i sorga nai, sekaligus iantusi secara total, secara penuh, janah kemulihken i ngo asa Yesus sendiri secara penuh, secara total, boi menukutken tersenget Debata, tersenget sorga, tersenget banua dates secara benar. I bagian en irempunken, barang ise enggo memegeken sora Yesus Kristus, berarti ia enggo sedang mendengkohken suara Debata sendiri. Kemulihken i ngo pada bagian berikut, ayat 36, barang ise percaya taba kalak idi terolih kenggeluhen soh mi amman sumendah. Tapi barang ise oda percaya taba Anak idi, oda iriasai kalak si bagidi nggeluh situhunna. Ihukum Debata ngo ia soh mi sidekkah ni dekkahna. Ya, kumerna Yesus sendiri enggo menjalo kepenuhen Debata secara total. Mula sijaka nan ibagasen Kolose 2 ayat 9. Sebab di dalam Dia, maksudna ibagasen Yesus Kristus, berdiam kepenuhan keallahan dalam bentuk manusia. Jadi ibagasen Yesus Kristus ngo kedebataan dom merumangken jelma. Kemulihken i Johanes Peridiken mengidah dua pilihen kekal taba jelma. Imo pilihen kenggeluhen atau pilihen kematen. Pilihen idi bebas ipilih jelma i sendiri. Apakah ia naing ihukum, apakah ia naing maluah, tergantung mi pilihen i jelma sendiri. Mulai i Perjanjian Lama nai ngo siidah idi. Ulangen pasal 30 ayat 15 soh 20. Pilih mo kenggeluhen asa nggeluh kono soh mi pemparenmu. Josua i Perjanjian Lama mendokken, pilih mo sidari en mendahi ise kono mersembah. Mendahi Debata ngo, marang pe mendahi debata sinisembah kalak adonang. Jadi, tinggal mo pilihan i mendahi jelma, janah tinggal mo pilihan i mendahiken kita. Boi sambing ngo kita isen terjerumus mi pemahamen seolah-olah Debata menginisiasi, menghukum jelma i soh mi sidekkah ni dekkahna. Tapi pemikiran Johanes Peridiken isen oda bagi. Manusia ndabuh mi hukumen atau manusia mbengket mi kenggeluhen tergantung mi reaksi, mi sambutan, mi penjalon mendahi Kristus. Mula sambutan jelma i imo ngkelleng dekket kiniteddoh mendahi Kristus si enggo roh i sorga i nai merumangken jelma, kalak i mo menandai kenggeluhen. Tapi mula penjalon ni jelma i imo bage pencekep reba-reba, bagi ma pepihirken ukurna, gabe merkepaten mo jelma i mi kematen si amman sumendah. Jadi isenda, oda ngo Debata mengirimken kutuken taba jelma. Tapi jelma i sendiri ngo merembah kutuken, sumpah taba dirina sendiri. Bagi mo kita cara mengantusi tersenget katana ibagasen katika en. Jadi mula sibaing sada resume penting, magahken ibagasen Yesus Kristus ngo dom kedebatan ni Debata. Kumerna mendahi Yesus Kristus sendiri enggo ibereken Debata tendina secara penuh. Kumerna enggo ngo ibereken Debata tendina secara penuh, merlapaten ngo enggo ibereken Debata sendiri kedirinna, karakterna, ekspresina, bahkan keadaan sorga enggo ibereken, ipacidah, inyataken ibagasen Yesus Kristus. Mula bagi merkite tendina si enggo ibereken mendahi Yesus Kristus, ntarar mo kebenaren. Kemulihken i ngo asa kade pe sinikataken, siniranaken Yesus Kristus, imo kebenaren si sekaligus siniranaken Bapa mendahi karina jelma. Asa mendahi kalak si percaya mendahi Yesus Kristus, merkelleng ate mendahi Yesus Kristus, janah nteddoh mendahi kata-kata sinidokken Yesus Kristus kenan kenggeluhen. Tapi kalak si so mengkekelengi, si so percaya, janah si so mengketeddohken peddah sinidokken Yesus Kristus merkepaten mi kemagon si dekkah ni dekkahna. Asa ibagasen Minggu Trinitas en, sibettoh mo kesadaan ni Bapa, Anak dekket Tendi Perbadia ibagasen Yesus Kristus si ntarar mendahi jelma. Otang sienget ngo, tikan Tuhan Yesus iperidi, mbuka mo langit, terdengkoh mo sora i sorga nai, "En ngo Anakku si kukellengi i, begeken kene mo ia." Janah susur mo Tendi Debata merumangken darapati mi Tuhan Yesus sendiri. Bapa, Anak, dekket Tendi Perbadia ipetarar ibagasen Yesus Kristus. Anggiat mo ibagasen Minggu Trinitas en, boi makin siarusi tersenget katana, janah mengulakensa ibagasen kelleng, ibagasen dame, janah mertuhu-tuhu lako pacidahken i kenggeluhen si gennep ari. Amen. Mersodip mo kita. Bapa, terpuji mo kono si petararken kebenaren mendahi kami merkite Tendi Perbadia soh sidekkah ni dekkahna. Amen.